Shirley. May nagpasaway. Ikaw kinagpasaway. Ora man pala nagpasaway. Pero tapos ang Baraili, takwa na. Uning medyo oddo na. Tama na ang Baraili. Good morning. Henry M. Morning. Nagitnan mga gurang. Maaga na. Sige pa ang Barailita. Maribo ko na ang palibot. Bata sa mga daraga sultero, mahatod pa sa sultero. Maghahatod pa sa kanbata ninda. Sa mga balay-balay. Kinapaghatod. Di maghapit dyan sa payag. Di po maghapit sa payag. Di po maghapit sa mabaka. Makalipasan mga pilang bora na yun, nagay-bibi na. Gatix na sa bata ninda na. Ano na nga di lab, nga delayed nga ako lab. Amo na. Pangyayari sa maabaka. O bueno. Ano nga na good news? Digyan mo na kita sa mga bareta na marahin na bareta. Ano man po nangyari, padagos po mga tugang ang pagsunod kan sa tuyang format sa pag-aaga. Dili po sa DCGB, programang Morning Hirit. Sabi, mga tugang ang marhay na bareta para po sa marhay na salud. Sabi digdi, to slim down, fill up with soap. Yan. Para da ang mga tugang maging maniwang ka. Bataloy nagsipod. Mga bataloy nagdig sa teknisyan, disputan sa muyang chief technician. Para ngayon maging saday ka, kinakaipuhan databi na dagdagan mo ang pag-inom nin sabaw. Nailingo na. Obesity has become epidemic throughout the industrialized world. Ngunyan ang panahon, kadakol mga tugang kan mataba. Bilang resulta, nagakaigwa databi nin problema sa puso. Nagakaigwa databi ng problema sa high blood, stroke, cancer as in diabetes, as in po nagiging alarming stage daw sa ngunyan ini. Napagaraman mga tugang na ansaro sa mga simpleng dietary chains na pwedeng gibuhin tao para makanter ang siring na bagay, makounter ang siring na bagay. Iyo po ang pag-inom nin sabaw. Yan! Sabaw man sa napalaan, Soap, eat soap at least once a day. Sabaw data ba ang solusyon? Sabaw mga tugang na nutritious, sabi dito. Ang nutritious soap that is low in salt rehydrates as it nourishes and flushes waste from body. O, daling mo na. So mga mahilig tabi dyan sa sabaw, inipalat ang solusyon. Sabi, pag nag-inom ka databing sabaw, nakakatabang ini para maging manurish nin marhayan sa imong lawas. Asin po mga tugang gigilid kayo ni mga tugang an pigaapod na mga toxic o mga wastes kan sa tuyang body. Napag-aramanan mga tao databi na mahilig sa sabaw ni na mag-inom nin sarong mangko kadaldaw. Binaresulta po sa lose weight, asin po mga tugang kumpara duman sa mga tao na day po nag-iinom din sabaw. Kaya daw ako ya. Sabaw pa ang solusyon na din. Homemade is the best. Ang pinaka-the best da mga tugang na sabaw, iyo po mga tugang an gibos sa tuyang harong. Asin siring man, hindi po databi na ibang sabaw na yaon po dyan sa mga fast food sa sinibapa. Iyan databi loaded na mga chemicals. Kaya pinag-question kan mga eksperto na mas maray databi kung sa harong, magibo kita mga tugang ki sa diring sabaw. See? O, yawas na pala iyan ang solusyon ta. Mga tugang sa mga tao databi na mga matataba, asin siring man, mga tugang sa mga tao databi na gustong magpaniwang. Yes!
Na. Inda si Ate Rochelle kung kumusta ang kuwang kaini. Nailing muna si Ate Rochelle. Nagkantsaw pa. Ma'am Ruby Rosin. Ang pinaka-the best pala Ma'am Ruby na pang-counter sa tao na nagtataba. Iyo databian pag inom nin sabaw. Ni kanaki ngayatay ang kain na tayo ang arap ng abaw. Sabi na ka naman, salbatana ka ngayon, oy. Dagdagan mo nga kies. Anong yan, pet mo? Dagdagan mo nga kies. Sabi na ka naki, Papa, kains na tayos. Ang sarap ng sabaw. Iya po, yan po ang sa tuyang marahay na bareta. Mga tugang sa morning hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Report, hali po dyan sa luwas. Sa linya mga tugang ang buhay naman ng report kay ba si Pading Alar Mario. Good morning, Pading Al. Come in. Good morning, Pade. Kooperasyon, asin partisipasyon, ang pigahagad ngunyan ni Gobernador Attorney Rex Lagman, aging kan-elect po NEA management sa mga barangay officials, asin mga konsumidores sa massive clearing operation kan task force, ali pa sa ibang provinsyas kan Bicol. Sinabi ni Lagman na buhayon ta ang bayanihan spirit para may angat ang serbisyo kan Aleco, tawangan ang task force na magkaharali na ang mga sanganin kahoy, mga palakpa ninyog, asin iba pang nakaka-apektar sa mga linya ng kuryente na nagiging kausa minsan ni brownout, asin nakaka-contribute pa sa systems loss. Sa pagkatabangan kan Aleco NEA management asin kan gobyerno provinsyal, inimbitaran ang maabot 62 na mga personahes kan BECA o Bicol Electric Cooperative Association for pwesto in mga engineer, mga foremen, linemen, ali sa Canoreco, Casureco 1, 2, 3, and 4, Sureco 1 and 2, Paselco, Ikaw Electric Cooperative, Pisilco, ang natabangan na Analeco sa clearing operation. Karong simana sindang ma-operate digdi sa Albay, kaya pigahagad ngunyan kan Gobernador ang kooperasyon asin partisipasyon lalo na kan mga barangay officials asin mga konsumidores na maron tabangan ang task force sa pagbisita diyan sa iba-ibang barangay. Sisayaan nagagasto kan operasyon kaya na mga halin sa miyembros kan BECA? Actually, may sa accommodation man sana ang nagtabang na ang gobernador, ang mga provincial government at saka ang Aleco. So ang gasto kayan na mga miyembros kan BECA ang yaraon dyan, provincial government, tama? Sa kuan man sana, sa accommodation man sana. So pagkaon kayan, sa maintenance kayan? Sa inda, sa province na, sa province. Okay. Sinagot na niya ang gobernador. Sige. Okay, so yan tabi pa din ang bugkaras ka mga informasyon halidigdi sa Luas, Alarmario, de Sigiwi. Salamat paring Al sa report. Mientras tanto, Jimmy nasa linya. Jim, good morning Jim. Come in Jim. Jimmy. Come in Jim. Naputol. Yes, go. Yes, BP. Nalansi ako ni Jing. Ha? Sabi ni Jing, paka-headline mo na ngaya. Kaya, paka-headline na ngaya, taot-taot ka na. Sinabit ka kaya, di sa ko, Reggie, biglang sick, actually, biglang sick ka talaga. Pagkatapos mo, hindi sinabit si Pading Maro. Kaya, garo na, actually, nalansi ka man talaga ni Jing talaga. But,
Ilinawas ko na so Mayor Plomo. Ando na ko, bigyan pa konsiluhan ka ni Bunjing talaga, ni Chief Rams. Bigyan pa konsiluhan ka niya bigyan pa konsiluhan ka niya talaga. Pigti-testing manggad kung gura na man ako karikas. Iyong iling ko talaga. Dalawa sa Iyong iling ko. caliber 45. O ne, nakatuong. Latoson. Nasa holster. Nasa holster. Oo. Ano man ni si Jing talaga. Oo. Dahil ko na nasira. Demo. Patas na. Yun, okay na yan. Dahil man namalis yan, ang boses mo. Duro nga usan nang una siya. Dahil man namalis yan sa boses mo. Dahil man apektado. Dahil man apektado. Oh, sige. Dahil man apektado. Minsan kirig-kiga ng pahit na ngunya na. Silo na nakikigig. Ay. Dahil man apektado actually masyado. Kig man sana. Na-testing mo na yan, nakaluwas na tapos binitin. Perang basis na. Ayo. Perang basis na. Pero pag nasa field reporting ka talaga, perang basis na yan. Pero nangyayari man talaga yan. Tigta ka pa luwas-luwas man ang gadon. Pagtaga, ang apor kang kapit pa puro bintana sana. Nakabintana o na. Abinda. Okay. Bata nagdadangog si Ma'am Ruby Rosin. Makasupog man ang istoryan ng duwa. Boda si Ma'am Ruby. Paano ang tantayo nangyari? Iyo man ang gat. Arman ni Ma'am Ruby ang kuno ng mga burbintana na nakabisado niya man yan Manda nakabintana. So payo sa na. Anong inaling mga si Kapitan? Anyway, Sige. sa mga dagdag niya tong bareta ta BBP, nagpaparalipot ang panahon. Apira kay ni, sige doan uran, ini ang mga bulan na sige ang lovemaking kan mga kinuubabo. Siyempre, anong ibungtaan? Oo. Ang karakteristik pa kay ni, basado sa pagre-research kan DCGB News, kan inot pa, na ang babaeng kino dahil nagluluwas sa lungga kane sa mga gilid kan kabasan. Pag malipot. Palipot. Ngunyan. Ang lalaki, iyo ang nagpeperwisyo sa luwas. Okay. Sa paglaog niya sa kinamumugtakan kan babae, dapat makusog ang lawas niya, tapos may balon-balon siya. Pagkaon kan sa iyang napupusuan na. Okay. Ngunyan, nagpupuo na magsarabwag, magtararok, ana mga parauma. Ngunyan, unroll ka tong babae, kaya day nagluluwas-luwas, tapag uli ka tong lalaking agom, pulpugo na naman siya. Pulpug sa ng pulpug, BP. Okay. Kaya madali yun ang multiplication. Ang namamalisyan sa ngunyan, kan mga parauma, matindi ang distroso sa mga paruya, mga kabasan, nagtataranong preparation ang mga parauma para tanuman, nagbubugtak pa sa nakatong supig sa sabuag baga, iyo. tiprak, nagtitiprak pa sana, pakabayain mo pagkabanggi, pig-aaratake, ang mga bata mahalunon an banhi, mahiling mo kinaagahan, waragaso na tabi BP, pagkatapos darai na iba. Grabe, adi. Patindi na sabi ni Mayor Das Marunili, gari-consider na kalamidad dahilan sa susabuag pa sana, pigtatalubuan pa sana, alagad pigpupuna na pagtupsian kan mga kino. Mabuyuman sumakasurvive mabuhay, mangamon-ngamon, sudalugi pagka tataruman, titarok bagay na Iyo.
kuurab ng Gari Carabao. Grabe, ano? Matindi ang distrosyo. Dahil nagustuhan so taste, Liluwa? ito yung gigarabot. Gigarabot. Nagagabot ba ya? Gigabot kang kino? Oo. Salbatana, adi. Matindi na. O magid na sa babalingawan an mga pigparagalan kan mga rice farmers. Mas matindi ni kaysa kan previous years dahilan sa obserbasyon kan mga parauma sobrang singyaw kan mga babo ngunyan. Salbatana, no? O, ding kung dahil natawan paglaog sa kalungga dahil natawan kan babae nagwawala duman sa mga makabasa. Pwedeng lilunis sa mga kuwan, adi. Sa mga tinanom. Oo. Ngunyan ang pagiging rice granary pagkamidbid sa Libon, sabi ni Mayor Das Maronilia, delikadong mabare, ngunyan, tasusog sa alkalde, bako sa nakino ang nag-atake, kundi kuhol, lignos, gigulpi ang mga pigpaparagalan kan mga parauma, lalatubon pa kan sigidong uran, plus pupulpugon pa kan mahaluno na mga abono, pestisidyo mahalunon, so seeds, mga mahalunon tabi BP, survival ang mga tinanom, asin dismayado ang mga parauma, marahalo ng mga banhi, abono, makahira kan mga parauma, kung sa base sa entrevista niya to kay Mayor Das Maronilia, konsiderado ining kalamidad, kundi dahil man pwedeng makapagdeklarar ni state of calamity, por medyo ta may nationwide bagang deklarasyon si Presidente BBM na nationwide calamity until June 23. An intervention kan lokal na gobyerno taod-taod sa regular na sesyon kakahurunon kan alkalde si Councilor Velasco sa Sangguniang Bayan bilang Chairman Committee on Agriculture na magpasar nin resolusyon na ang lokal na gobyerno maalokar nin pondo para pambakal nin ikog nin kino, mamantumanon inikan mga parauma, puputulon sa ikog, dadarahon sa Treasurer's Office, babakalonin 3.5 pesos kada pidaso. Okay. Kanya inot, may mga research kay ni ang DCGB News na talagang pag-araw kaning taglipot an mga kino talagang panahon kan sa indang multiplication tabi bibi. Dangugunta si Mayor Das Maronilia and then taod-taod ahagadan niya to nin kapahayagan reaction kay ni posibleng intervention kan Provincial Agriculture Office through Madam Che Rebeta. Dangugunta Mayor Das Maronilia. So, ang alcohol, kaya pong kontrolong ka mga parauma. Pero po ang daga, ang osamo, ang tawag din sa Libon, mga babo. Talagang mahirapan na i-control yan. Kaya po, noong panahon, Jim, noong ako pa na Chairman Committee on Agriculture bilang konsehal, nagpasar ako kay ordinansa na pasalong kan lokal na gobyerno ang mga buntod kan mga babo para may encourage ta mga paroma na gano'n yung mga peste mga babo na ini. So gano'n na tapos kunin na sa buntot at doon digdig sa Treasurer's Office para po makalon bayaran sila. So yun po ang sa aga po kukurunong ko po sa Chairman Committee on Agriculture si Councilor Bong Velasco na magpasar ki ordinansa na makaroon po ang tupuntot ng mga Malukar po budget. Opo, malukar po kitang budget. Okay. So, sa report po sa Indo, dakul na, may iwasan. Actually, dakunon po.
Ikaw nga dyan na nakatiprak pa sana. Oo. Tinira kang babo ubos. Tiprak naman siya. Unubos na naman kan babo. Basta mahalon din eh. Iyo pati. Oo. Kung nahirapan na kitang kumukibili sa Agriculture. sa DA kasi kulang so na-aproban so mga sick grower. Kaya medyo kulang-kulang ani. May kaya po yun ang iningwa ko na ma-encourage sa mga paroma na baka na subuntot ng daga. Oo. Okay, nakabot na yun po mayor sa probinsya? So, di isa tapos lang. Actually, aram ng po ang probinsya, problema ka mga paroma. Ganito rin niya din ni Tabi Mayor, kada bis na malaugan, Pebrero, taglipot, nagdadakulan infestation kan babo dito sa lipot. Pwede na po, ang sa mga paroma, yung po ang na-encounter kang problema ka mga paroma. Ako lang po babo, pati ng mga rignos, tapos yung golden gold. May epekto po yun ay natural sa pagiging rice granary kan ligo ng production. Ngayon po, ang production, nahirapan. Alam mo naman alos sa rumbulan siguran. Oo. So, pagkatarok, tirong kang golden gold. So, iba, nagka-ralamos ka, no? Grabe yung sakripisyo. Kaya po, grabe yung sakripisyo ka mga paroma. Oo. So, okay. Grabe yung sakripisyo kan mga farmers sa BBP. Sakripisyo ka niyan sa tuyang papa pag nagkataon. Ngunyan, ano masabi ka ni kan na Provincial Agriculture, Department of Agriculture. Okay. Yan ta BBP. An sa tuyang pinagtugay-gayan ka so hapon sa Banwaan kan Libon Albay. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. May pagkakapari pala ng kino sa tawa, no? Yung pala ng mga bakbo na. May pagkakapari pala sa tawa, di. Kuya Rems, namalis pagkapariw kan tawo sa bakbo. Sabi ni report ni Jimmy. Ang pagkakapariw palang kan tawo sa kino mga tugan. Pag di naunra, alos mga tugang pariyo tabi na nagwawala. Mga aki, palampason lang ito. Nagparapot. Ayan, magparapot. Kung ano, magpara-orintra kaya ng mga urulong kan mga gurang, Bako ngayon tabi, Noel Manalo. Buda, bako yun pa de. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya po mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Hali po sa newsroom kang DCGB. Paring Mar, good morning. Come in. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabang. Headlines ko niyan. Sobra 2 pesos na dagdag sa presyo ng kada litro ng gasolina, diesel, asin, kerosene. Efektibo ng unyan aldaw, Enero 24. Enjoy yun lang. Enjoy yun lang. Oo. 2.80 ako, 2.25 sa imo. Yan. Magparora raw to. Tama reklamo. Yan na Department of Agriculture, binansagahan ni Congressman Joey Salceda bilang Mother of All Agri-Smuggling sa Nasyon. Ang ano? Mother of All Agri-Smuggling sa Nasyon. Wow. Ang bansag ni Congressman Joey sa Department of Agriculture. Oo. Gari paano naluluyahan kan sekretary? Nakulong pala na smuggle. Salbatana, no? Pagdiligdi sa to, nagbabahada ng cooking oil. Salbatana. Naling Malaysia. Oo. Grabe, ano? Naluluyahan kan, anong pigigibo daw kan sekretary? Gari, anong pigigibo daw kan sekretary? May tugo na magkaroon sa mga ayudante. Dahil magkaroon. O, di magkaroon sa ayudan. Di garo, Ayan ang mga problema man. Oo. Dahil masaharap maninda. Pigi, pistigaran pa. Talaga? Talaga? Abangan na dyan. Okay. Ang pahayag ni Congressman Joey. Yan. Sige daw. Understando, Comelec siniguro na malalawas ng unya na taon ng barangay as in SK elections. Voters registration posibleng dahil na ma-extend, sabi kang Comelec. Tama na. Tama na yan. Tama na yan. Pag-abot ka mga imported na sibuyas. Alam mo ng pagkakataon. Wrong timing da. Pag-abot ka mga imported na sibuyas, sabi ni Senador Cynthia Villar. Ano naman wrong timing dyan? Nag-arani na ngayon, abot to. Actually, may point siya.
Nato ang ginibok ang gobyerno kay kan Disyembre, kan Nobyembre, di ba? Yan. Nato ang ginibok ang last year, last quarter kan taon o kang Enero, di ba? Yes. Kang ining first na weekend Enero. Kuna yung sumarani na saka ma-import. Pero timing man talaga, gari tama man si ate. Pagkor, nabudol. Oh, Sa kinuang third party auditor para sa mga pugo. oh. Dahil manda opisina. Dahil rehistrado sa Makati. As in wala. Asin budol talaga. Bata 6 billion pala nun eh. Makaulokon kita ni. 6 billion pesos. Salbatana. Mientras tanto, illegal na operasyon kampogo sa nasyon, pagtututukan kang PNP. Aha. Extended tenure of service in Vista fixed term sa IFP, pagrekomendar ni DND Secretary Galvez. Motorcycle rider si Papayararom sa ensayo para makaiwas aksidente. Bersyon kan Senado kan Maharlika Investment Bill, isinamitan ni Senador Mark Villar. Philippine Coast Guard, nagdagdag ni mas takol na patrol vessel sa West Philippine Sea. Aha. Pinay sa Kuwait, ginada na sinilo. DMW Secretary Oplin nangako ni Nostisya sa pamilya kang biktima. Salbatana. Kairak man na di. Rodero na. 17 years old ang suspect. Oo, Salbatana. Dahil para man motibo. Grabe di. Rodero na. Okay, BP, ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Magkarga na kung pwede pa. Oh, may oras pa? 6 minutes before 6. Pwede pa, kaya pa yan. Ato dyan kang BYC Enterprises, ang aposta ng Mr. and Mrs. Raul Marisa Caldo dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-BYC nyo yan. 24/7, konektado ka mo, mas load. Sa News Bay, sini po si Marnila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nabudol palan sa pagkor. Ano nangyari sa administrasyon ta? O yan si Kong Joey, may pig-expose o tablada kan kay sekretary. Kunyaon dyan ang hadi kan mga smuggler sa agriculture. Pangyayari sa maabaka. Ay nako. Bueno. Jomar bien mga tugang, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwal. Kamin Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat po, Henry. Good morning sa mga parantabay. Gadanan sarong lalaki sa aksidente sa motorsiklo digdi sa syudad Cantabaco, Kasubanggi. Ang biktima na bistuhan na si Alejandro Almonte Latada, 62 years old, residente kan Porcono, Barangay San Juan, Tabaco City. Sa report sa Tabaco PNP na pagaraman na alas 9:40 Kasubanggi, nagmumotor ining si Latade kan pagabot niya digdi sa Purok 7, Barangay San Antonio, Tabaco City. Biglang ruminangkada susay ang motorsiklo sundo na magpasiring sa direksyon kan gilid kan tinampo asin mabanggaan sarong poon kan kahoy na nagresulta tangani magkaigwas siya nin tama sa payo. Inaraman tulosin ni sa Sige Memorial District Hospital pero rinununsyar na dead on arrival ang mga doktor. Mientras tanto sa Banuaan kan Santo Domingo, arestado man ang sarong construction worker dahil sa kasong pagpabakal nin inaabasan. Yan. Ang suspitsado na bistuhan na si Arnel Banyares Militante, 21 anyos, construction worker, residente kan Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Sa report na nakuha kan DCTV News, alas 8 ang aga kasudma kan i-serbi sa SAIA ang warrant of arrest na ipinalawas kang korte dahilan sa kasong anti-fencing o pagbayular sa anti-fencing law of 1979 o sa simpleng tataramon pagpabakal ni ninabasan 36,000 pesos man. So sa iyang piyansa na ipinagrekomendar kan korte. Sa Banuaan kan pakakay sa Roma na lalaki ang dinara sa ospital matapos na tigpason kan sa iya man sanang kabarangay Kasubanggi alas 7 Kasubanggi kan magpaabot ng impormasyon ng mga residentes kan barangay Pili kan pakakay sa PNP na nakaiguanin na kasunin paninigba sa indang lugar. Tulos man na nagresponde ang mga pulis asin na pagaraman na ang biktima nabistuhan na si Alwin Barcoma Bertasio, 48 anyos, residente kan Porcos, barangay Pili, Iraya, Pakakay, Albay. Samantalang ang suspitsado na tuminig ba sa SAIA si Jason
Masaysay, 31 anyos, kan kapariyong lugar. Tulos man na arestar kan mga barangay officials ang suspitsado asin itinurn over sa pakakay PNP. Samantalang ang biktimang si Bercasio iyon dinara sa Siga Memorial District Hospital para ipabulong. Sa sarupang bareta, sa panuaan naman Katiwi, arestado man ang sarong lineman dahilan sa kaso may koneksyon sa illegal na droga. Ang suspitsado na bistuan na si Salvador Clotario, 35 anyos, residente kan Barangay Tigbitiw, Albay. Si Clotario inarestar kasod mang alas 9 pagkabangi matapos na makaputana kan mga elementos kan TVPNP ang warrant of arrest na ipinaluwas kang korte dahil sa pagviolar kan Section 5 Article 2 kan Republic Act 9165 o ang kaso may koneksyon sa pagpabakal ni illegal na droga. Nakabibibihan rin mga parata basado sa mga police headquarters digdi sa Premier Distrito Calalbay. Jomar Bian, this is Salamat, Jomar! Mientras tanto, Ange Galero, nasa linya. Good morning, Ange! Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man ang Albay District. Mientras tanto, sa ipapanyatong Bareta, maabot naman sa 1 billion pesos kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kan PNP Bicol sa magkakasiblag nindang operasyon sa rehiyon kan uminaging Aldawa. Enot, inarestar kan mga otoridad ang sarong Teo Asisto Jr. Marcos, 37 anyos kan silang Cavite kung sa inakuhaan sa nin 340,000 pesos kantidad ng illegal na droga sin kalibre 38 na revolver. Sa nabuakan Camarines Sur, 136,000 pesos man ang nakantidad din sa buo na nakumpiskar kay Aldin Fortuna E. Tordilla asin Luis Tampoco Jr. E. Galyarte. Sa probinsya din Masbate, sarong habal-habal driver na namidbida na si Michael Camposano E. Anabe na nakuhaan manin 108,000 pesos kantidad nin illegal na droga o pigtutubo ng shabu. Mientras tanto, sa Banuaan, Candaraga, 56.5 gramos ni shabuan na may kantidad man na 384,000 pesos ang nakumpiskar sa mga suspitsado na namidbidan man na Sindaroli Luna Manida asin man Melchor Prince Milyare. Dahilan kayo ni nangapodan ang PNP Bicol sa publiko na tuwangan sinda sa kampanya kontra sa illegal na droga asin likayan na nanggad ang pagiging impwelto sa siring na bagay kunabo mahampang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o ining pig-apod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Itabi VP ang informasyon, Ange Galero, Thank you, Ange. Mga tugang 2 minutos bago mag-alas 6 in morning. Nasa linya po si Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag na bareta. Dahilan sa aligadong pagpabakal ng pigtutubudang marijuana sa poser buyer kan mga otoridad, arestado kan Legazpi City Police ang suspect na binistong si Brian, 24 anyos na soltero, residente kan Rinilisan, Barangay Bunot, Legazpi City. Ginibo ang buy-bust operation kasubanggi sa nasabing barangay kung saan kumpiskado sa nasabing suspect ang sarong transparent plastic sachet. May laog na pigtutubudang nirolyong pinaalang na dahonin marijuana. May gabat na po kumas o menos 30 gramos asin nagkakantidad 3,600 pesos. Na-recover man sa lugar ang genuine 500 pesos asin na 7 pedaso pang 500 na budol money na pinururot na sanakan mga otoridad matapos aligadong itarapo kan suspect kan ini aarestaron. Mientras tanto na kumpiskar pa ang sarong toter asin cellphone. Ang mga ebidensyang ini, iyo ang nasa pangataman kan pulisya. Mantang ang nasabi ng suspetsado, iyo ang nasa kustodiya kan Legazpi City Police para sa magkakanigo pang dokumentasyon asin disposisyon. Dagdag na balita, kaali sa luwas, kay Basi Kuya Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. Ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit. Magalipas lang Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter nin seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar nin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 po ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express.
mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngunyan pangaldaw ni Martes 24 mga tugang kang Enero. Mga reklamo kan publiko manungod sa problema sa trafiko ipinaabot sa Traffic Consultative Council o ipaabot sa Traffic Consultative Council ni Councilor Albarizo. Inisyatibo sa solusyon sa problema sa traffic sa barangay dapat panginutan kan barangay official sigon kay PSO Chief Rolis Guerra. Sa lado nasyonal, 2,000 na dagdag presyo sa kada litro nin, o kaya 2 pesos na dagdag presyo sa kada litro nin gasolina, diesel asin kerosene, efektibo na ngunyan aldaw, Enero 24. Comelec, siniguro na malalawos ngunyan na taon ang barangay asin SK election. Motorcycle riders ipapairaram sa ensayo para makaiwas sa aksidente. Sa ibang nasyon, gunman sa mass shooting incident sa Monterey Park, California. Gumina din 10 katao, nagbadilman sa sadiri sigon sa mga otoridad. Business news, presyo kan bunay, naglangkawnin sa lapi sa mga saudahan. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ipapaabot sa Committee on Transportation and Public Utilities Chairman o ipapaabot ni Committee on Transportation and Public Utilities Chairman Konsihal Albarizo sa Traffic Consultative Council ang mga reklamo hali sa publiko manungod sa paurotrong problema sa trapiko asin illegal na parking sa syudad. Inan siniguro ni Barizo kung sa kahagadan niya kay Alkalde Geraldine Rosal na magkaigwanin meeting ngunyan o masamasunod na simana ang konseho kasabay ang Public Safety Office, Legazpi City Police Station na siniba pang mga stakeholders. Ma-i-convene mi una sa Traffic Consultative Council, mag-create kami ki special task force para mag-plug ini o kaya idagdagan mi ki poder ini pong itap mi manining so task force tabaga sa obstruction. Siguro involve mi ang mga kapitan para i-deputize mi sila, although it's mandated masende na i-maintain para maibsan tulos. Ipadaliwanag pa ni Barizo na kay pa na magtukaw sa sarong paghururon ang lokal na gobyerno asin konseho dahilan ta kay pa na magkaigwanin sarong direksyon nin solusyon ang problema sa trafiko sa syudad. Ang sarong pang problema tabi ko lang kita sa IEC signages kasi nahiling mo po madalang ang traffic signages tapos ilalaog ko man so proposal kang BNP na regulation na so mga mababagal na sakyan sa gilid sa right mo ipa-implement na so no contact apprehension policy design sa may Rizal Street lalo na ining sa may St. Agnes. Ganang ipanamali siya ko gigibo nida i-hazard lang nin tatambay sida iyon nakakaulang maray sa traffic dyan sa area na yan. Sinabi ni Barizo na ipaprioridad kan sa iyang komite ang nasabing problema kung sa inahagadon sa konseho na makabilog nin mas komprehensibo asin epektibong solusyon. Manungod sa nasabing problema, sigon kay Barizo inguaon niyang mangyari ang primerong Traffic Consultative Council sa iradong kada administrasyon ni Alcalde Geraldine Rosal ngunyan o sa masunod na semana. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Shortcut Road sa may Oriental Hotel. Pigpapairaram na o pigpapairahay kan City Government of Legazpi. Al Armario sa detalye. Kaalungyan kan panahon, biga pa karhay naman ngunyan ang Shortcut Road sa may Oriental Hotel, boundary kan Barangay 15, Ilaon East, asin Barangay Taysan. Binagjita naman ini kan City Government kan Legazpi. Si OIC City Engineer Noel Encinares nagreparo kan patrabaho. Tiga bugtakan ni dakulang langing kanal. Ang lugar na ini, Shortcut Road, pasiring sa South Area ng Legazpi, vice versa, pasiring sa Legazpi proper, alagad nagiging agihan man ini, kan tubig baha halin sa may parte kan Taysan na minabugawas, pasiring sa Barangay 15, Ilawod East. Ngunyan, tiga regular na ini, kan kontraktor sa pag-supervise kan City Engineering Office.
para mientras close road sa mga motorista dahil maging ang baba na parte ka na tinambo digdi sa may Marquez Street Extension sa Barangay 15 Ilawon East ang napigigibo man kan DPWH ang flood control project. Al Armario, DCGB. Dapat na magkaigwanin inisyatibo asin panginutan kan barangay official ang pag-aktuar asin pagsolusyon sa mga problema sa trapiko sa indang barangay kaibahan ng mga illegal na nakaparada. Sigun ini kay Legazpi City Public Safety Office Head retired Colonel Roles Guerra kung saan aminado siya na nilirivisilan sindang marhay na mamanihar ang trapiko sa palibot, partikular na ang mga illegal parking sa sidewalk at sinibapa. Kaya po kami nahihirapan sa law enforcement, sa traffic. Pasensya na tabi, minsan hindi namin makuha ang kooperasyon ng barangay. Because palagi na pong, lalo na ngunyan, ma-eleksyon na naman, puro kontinuasyon na naman ang gigibuhong. Kaya, ang nangyayari po, kaya parang hide and seek, when the cat is away, he might play. Ganun po yan eh. Pagkakaalis na, nag-a-apprehend na nag-i-inspect, pagdating po, malinig yan. Pagkatalikod na pagkatalikod na itong mga grupo ni Sir Andy Yao na naman. Idinagdag pa ni Esguerra na kaipuhan na pagtarabangan kan lokal na gobyerno asin kan sektor ang paurotrong problema sa gubot na trafiko sa mga illegal parking sa syudad. Sa ngunyang pigahalat pa kan PSO Legazpi ang request nilang mga tow truck tanganing mas maging efektibo ang implementasyon ninda kang road clearing operation sa syudad. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong mga bareta pulanggi pirminang pinagbabaha. Aramon talo pang detalye sa report ni Jimmy Nasalita. GB News Express. Parating pigbabahaan sentro kan Pulanggi kung saan sa sigidong pagparauran hanggang sa ngunyan may mga landa pa na binahaan ibang barangay arog kan barangay Ubaliw. Nangyari ini por medyo sa kurulang nanin na mga kahoy ang mga bulod natural pag mauran dahil nanin ulang gabos inibagsak sa mga harababang lugar kung kaya an Pulanggi dating daiman ini nagsasapar nin baha ngunyan nagsasapar na nin pagbaha konsegido an pag-uran asin mas matindi nagkakaiguan na nin flash flood pagkatapos kan uran nagiging mation, madugi, an palibot mantang aniba, an mga kanal naistakan pa ni na tubig. An maraot na parte kani na may mga stagnant na tubig pa kung umatake naman digdi an mga lamaw kung kaya an lokal na gobyerno sige an pagpapalinig pigahagad man sa publiko na mantiniron an kalinigan makipagtabangan sa espersos kan lokal na gobyerno. Sa ngunyan, ini ang challenge sa LGU kung paano mamimitigar ang baha kada bis na igwanin na mga sigidong paguran digdi sa banwaan kan Pulanggi Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Napapastidyo po ang Task Force Kalinisan at Kaayosan kang Legazpi City sa mga sagsadirinin bihikulos na ginibong garahe ang kahalabaan kan tinampo. Sigon sa papayo ka ng sabing task force na si Mark Andy Marbella, haloy na ining nangangapudan sa indang grupo alagad hastangunyan. Problema pa man giraray. Sinabi ni Marbella na nakakaulang sa bulos kan trafiko ang mga pagparada kan mga bihikulo sa gilid ng tinampo. Partikular digdi ang mga nakaparking na bihikulo sa kanto kan Governor's Guest House sa sakop kan Barangay 2, Ims Barrio Legazpi, pagluwas sa Barangay Bagumbayan Daraga. Katakod kay ni nagko-consider ininin clam o nagko-consider sindanin pagka-clamp sa mga task force para maayos ang sistema ng parking sa nasabing lugar. Sinabi ni Marbella, naglaom sindan na dadangugun ngunyan ang sendang pangapudan lalo na ngunyan na nakaka-experience ng sobrang pagkagubot kan trafiko sa syudad lalo na kung rush hour. Inot nang nagpatanid sa Barangay 2, Ims Barrio South, Kapitan Leti Tejada sa iyang mga residente sa sinibapang motorista na punduhon na ang pagpaparkan mga bihikulo sa gilid kan tinampo para masolusyonan ang nasabing problema. Albay Electric Cooperative day mo napiging ganyar ang mga miyembro konsumidores na magbayad gamit ang GCash.
Report kay Ans Galero. Nagpatanid ang Albay Electric Operative sa mga miyembros konsumidores na naibasta-bastang magtubod sa PIGPost na sarong Facebook page na may ngaran na Aleco Updates matapos na i-anunsyo kaning nag-akseptar na ng GCash payment ang kooperatiba. Sigun pa sa Aleco da inindatig inganyar ang pagbayad kan mga miyembros konsumidores sa nasabing app maski na may nagluluwas ng Aleco Statement of Account o kaya maski sa PayMaya app dahil sa presente nagkakaigwa pa sinda ng system integration ng bayad center asin kan sa indang digital partners. Mientras sa sigon sa Aleco, ang mga nagluluwas sa nasambitan ng Facebook page kung konsideradong lehitimong pahayag dahil sa sindaigwan ng opisyal na page asin dapat kung anuman ang mga pipoposting di sa sendang lehitimong Facebook page na magtubod. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCG. Maugmang nakikisumaro ang gobyerno probinsal kan Albay sa selebrasyon kan Chinese New Year sa Albay. Sa pahayag ni Gobernador Grex Lagman sa paagi kan selebrasyon, namidbida ng rason bilang sarong pamilya, sarong komunidad asin bilang sarong probinsya. Sigon kay Lagman, dapat rumdumon ang importanteng kontribusyon kan mga Albayanos na Filipino-Chinese leaders asin communities sa probinsya. Pinag-inganyarman kay niyang gabos na dapat magtarabangan asin magkasararo. Ano pa man ang lahi para makakauswag sa ikakauswag kang probinsya. Dagdag pa kan opisyal na an enduring commitment kan Filipino-Chinese sa mga Albayanos iyang tunay na nag-apresyar mantang iniman ang pagkakataon para mag-pay it forward sa aktibong pagtabang kan mga ini sa economically disadvantaged province sa ditman o dakula ang paghiras. Number 3, Provincial Most Wanted, arestado kan Legazpi City Police kasuhapon. Detalye po kang report kay Joshua Bino. Bitbit ang mandamiento de aresto para sa kasong tulong counts ni statutory rape asin separadong kaso pa nin acts of lasciviousness. Inarestar kan Legazpi City Police ang konsideradong rank number 3 Provincial Most Wanted na binistong si Rayleigh Paite Rosina. Susug sa record, sinirbihan ini kan mandamiento de aresto mantang nasa laog na ini kan Legazpi City Jail sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Bandang alas 6 ang banggi kasuhapon Enero 23. Ang mandamiento de aresto iyon ni pinaluwas ni Honorable Damidel Awayan Lucito, Presiding Judge kan RTC Branch 1 Legazpi City. Nakaliis na Enero 13 kaining presenting taon para sa kasong tulong puntos ng statutory rape na dahil rekomendadong piyansa asin separadong acts of lasciviousness na may piyansang kantidad 180,000 pesos. Sa ngunyan, ang nasabing persona iyon ay kinustudiya muna sa Legazpi City Police Station para sa magkakanigo pang disposisyon asin nakatalaan ng turnover man giraray sa korte nga ni may hatod sa kustudiya kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Mga dagdag na baleta, Joshua Bino, DCGB. Nagpapadagos pag voters registration hasta matapos kang Enero o sa katapusan kang Enero ngunyan na taon. Sinabi na Albay Provincial Election Office Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunaw na pwede pang magparehistro sa COMELEC offices pon Lunes hanggang Sabado alas 8 nin aga hanggang alas 5 nin hapon. Ini matapos na mabot sa 293 ang bilang kan mga nagparehistro sa ultimong aldaw kang Register Anywhere Project o RAP kan COMELEC Albay na ginibo sa 3rd floor kan SM City Legazpi mantang sa datos ay pinaluwas kan COMELEC Albay na nasabing bilang 213 ang new registrants, 72 ang para sa transfer mantang 8 man ang reactivate kan sa indang registration. Napagaraman na probinsya kan Albay ang saro sa mga lugar sa nasyon na napili bilang pilot area kang nasabing proyekto. Dumang kita mga tugang sa 3rd District kan Albay, suspitsado po sa panlulupig. Naanom na taon ng pinaghahanap kan mga otoridad, nadakop sa tiwi kasuhapon. Report kay Jomar Bien. Arestado kasubanggikan na TWPNP ang sarong suspitsado sa kasong rape na 6 na taon nang nagtatago sa mga otoridad. Ini matapos na maresibikan na TWPNP ang warrant of arrest na ipinaluwas ni Honorable Judge Rafael Lipolito kan Branch 215 Quezon City
para sa kasong rape kontra sa sarong 48 anyos na lalaki na residente kan Barangay San Antonio, kan Tabaco City, alagad nato para na duman sa Tiwi Albay, ini pala nagtatago. Sa report na nako akan DCGB News, matapos na maramang kan Tiwi PNP na yaon sa Barangay Tigbi ang suspitsado, tulos hinda na isinirbi ang warrant of arrest na nagresulta sa pagkaka-arestar kay ni ang kaso na pinagdahampang kan suspitsado iyuan sobrang sa 6 na taon ng nakapagpaluwas ni warrant of arrest ang korte duman sa Quezon City asin nagdulag man tulos ang suspitsado tapos na maraman na may aresto na siya alagad nadako panggiranay kan mga autoridad makalis ang 6 na taon. Yan ang report, Joe Marbian. Mantinidong nasa low risk ang COVID-19 utilization rate sa mga ospital sa rehiyon. Sigon ini sa datos na pinaluwas ng Department of Health sa Bicol kung saan 733 na kamang na elokar sa rehiyon para sa non-ICU bed, 26 tigdi ang presenting pigagamit o kapareho nin 4%, bantang wala manin na gamit na sa 78% na lokasyon kang ICU beds asin nasa severe critical admission. Sa ibong ini kan tracing panibagong narestrong kaso kanakalis na simana, 3 kaso kaini ang hali sa probinsya kan Albay, 0 sa Camarines Norte, 7 sa Camarines Sur, 2 sa Sorsogon, mantang 0 case ang isang probinsya nin Catanduanes sa Masbate. Sa kabilugan ang rehiyon nakapagrestro ng 66,211 na kumpirmadong kaso por Marso 27, 2020, mantang sobraman sa 62,000 ang naka-recover. Sobraman sa 2,600 ang nagadaan, mantang nasa 663 ang mantinidong aktibo. Nangapudan man ang DOH Bicol sa mga Bicolano na magsunod sa public health standard asin magpabakuna kontra sa nakakagadaan na helang. Iyan mga tugang ang mga bareta sa lado lokal, bareta sa lado nasyonal, makalipas lang po kayo ni. GB News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Paretang ngunyan mga tugang sa Lado Nacional, efektibo kasabagong alas 6 din aga, ang big time oil price high kan mga kumpanya nin petrolyo sa nasyon. Ipinautob kan Shell ang asinsi oil ang 2.80 na dugang sa presyo kan kada litro nin gasolina, mantang 2.25 sa diesel asin 2.40 sa kerosene. Kaparihong oil price adjustment man ang ipinautob kan Caltex, efektibo kasabagong alas 12:01 nin aga. Siring man ang presyo na ipinautob ganin ibang oil companies kasarabay ang Petron, CQ as in gas. Ang panibagong momento sa presyo ng petrolyo resulta kan pagkusog kan demand kaini sa China kasabay kan sa giraray na pagbukas kan sa indang ekonomiya asin kan natatapos pa sa ng Chinese New Year. Siniguro po kan Commission Election na wala ng rason para dai malawos ang barangay asin sanggo ng kabataan elections sa Oktubre ngunya na taon. Sigon kay COMELEC Chairman George Garcia, nasa 100% na sindang preparado asin siniguro na kang Kongreso na dai na ini i-oktaba pa. Sinabi kan official na kompleto naman ang procurement sa election para Pernelia, mantang 50% kan 91 milyon na balota ang naimprinta na. Tigalaoman na magkukumpleto ang printing as in verification kan mga balota sa kadawang simana kan Pebrero. Ngunyan na nasa sobra sa 1 milyon na ang nakapagrehistro na nagpapadagos na voters registration na nakatala na matapos sa Enero 31 ngunyan na taon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta may kinaraman mang giraray sa eleksyon. Posibleng dahil na ma-extend ang pagrehistro para sa 2023 na barangay at insanggo niyang kabataan elections. Dahilan kanihinagad kan Commission on Elections sa publiko magparehistro na bagang Enero 31 na deadline. Sigon kay COMELEC Chairman George Garcia, na daing rason para palauigon pa ang pagparehistro dahil ipinaisinaninda sa publiko ang inisyatiba asin piglansar na ang Register Anywhere Project o RAP. Pwede na sanang magkaigwanin extension sa nagkapirang lugar kung saan napindyente ang pagrehistro kan mga botante dahil sa kalamidad araw kan pagbaha. Sa ngunyan, sinabi ni Garcia ng COMELEC registration sites sa bilog na nasyon nakaresibin hindi mababa sa sobra sa 1 milyon na aplikantes pon kan o aplikasyon pon kan buksan ini kang Enero 12, 2022. Target kan poll body na magkaigwanin 1.5 sagod 2 milyon na bagong botante sagod sa Enero 31 na deadline. Ikinamundo ni Senador Cynthia Villar ang pag-abot sa nasyon kan mga importanteng sibulyas o kaya kan imported na sibulyas. Sa sayang pag-atender sa ginibong National Needs Summit sa Quezon City, sinabi ni Villar na wrong timing ang ginibong importasyon dahil nagaani na sa ngunyan nin sibulyas ang mga paraoma sa nasyon. Mas maray sigon sa iya kung ipigtututukan na sana kan Department of Agriculture ang laban kaini sa smuggling asin ang mga naguhud nin sibulyas. Mientras sa sinabi kan gobyerno na pwede nang mabakal sa mga masunod na aldaw ang nag-abot na imported na sibulyas, maabot man sa 16 na container na puting sibulyas asin 32 na container nin pulang sibulyas na nag-abot kan weekend asin sa ngunyan nagagi ni sa second border inspection. Sagod sa Biyernes, posibleng maipabakal na ini sa merkado kung saan maabot sa 200 pesos daw ang kada kilo. Naniniwala po si Ways and Means Committee Chairman Sherwin Gatchalian na nabudol ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa 6 billion pesos na kontrata kaini sa kinuang third-party auditor na global commercial na iyo ang nag-audit sa mga pugo. Ang kontrata para sa 10 taon itinao kan PAGCOR maski questionable ang dokumentong isinumiter kan third-party auditor. Ipinaliwanag o ipinahiling sa pagdangog ang nagkapira sa mga pigtutubudan na fake documents kung saan base sa bangkong nagsertifikar sa global na Soliel Chartered Bank igwanin 25 milyon na pondo ang third-party auditor pero nagluwas sa hearing na nasabing bangko bako rehistrado sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Apera kay ni bako man rehistrado sa Makati Local Government Unit ang Global Commercial o COMRCI asin bako man totoo ang address kan opisina na itinao. Sa mga detalyeng ini, tinawanin doon ni Gatchalian na malinaw na may credibility issue ang third-party auditor. Dahil man nakasimbag ang pagkor kung kanaputon kan mga senador. Kung nata, dahil man lamang pag-inspection in marhay kung lihitimo talaga ang principal. Sinita pa ni Gatchalian ang pagkor na sa kadakulaan kan mga tauhan kay ni. O kasadakulan kan mga tauhan kay ni, paano sindan na budol o posible man na tinuyo talaga ang na magpa-budol. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado national. Naglansar po ang Metropolitan Development Authority ng Motorcycle Riding Academy sa Metro Manila para sa pagbaba kan numero kan motorcycle related accidents. Seraram kan proyekto, mabilog ang MMDA ng Technical Working Group na iyuan, magibonin formulation para sa motorcycle safety training course module. Gagamiton ini sa gabos na riders para sa tamang pag-ensayo as in basic knowledge sa basic control as in operation in motorsiklo. Nakapalaman sa module ang road safety laws, rules and regulations para sa pag-operate in motorsiklo. Matao man ang academy nin mga panginot na emergency response training sa mga motorcycle riders. Libre ang pag-ensayo as in tatawanan nin riders nin certificates sa oras na makompleto ninda ang lectures, practical application as in basic emergency response course. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kay ni alas 6:33 nin pag-aaga. Ang oras hatod sa Indokang Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2 Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. GB News Express. GB News Express. Bareta ngunyan mga tugang sa ibang nasyon, kinumpirmar kan pulisya nagadana ang pinagtutubudan na gunman sa nangyaring mass shooting na ikinagadan din 10 katao sa Monterey Park, California.
Sinabi kan pulisya na binadil asin ginadan kan suspek an sa iyang sadiri sa laog kan puting van na pinalibutan kan mga pulis kan Torrance. Nagkapirang oras na nakalihis matapos ang insidente. Sinabi kan mga otoridad na ang lalaki nagadan dahil sa sarong tama nin badil sa sadiri asin day mababa sa duwang luho nin bala ang nahiling sa bintana kan driver's side. Bago sinda nakarani sa nasabing bihikulo, enot kay ni 10 ang narehistrong nagadaan asin 10 man ang nairido sa nasabing insidente. Garong basura na itinapok kan sa tinampo kan mga nagdudulag na mahabas ang mga kwarta na sa endang nakulimbat gikan sa rinaot nindang ATM machine sa India. Kay puhan nagibuhon ini kan mga suspects para da isinda lapagon kan mga pulis na tuminirik man ang lunadan kan mga suspitsados para kaya mahiling sa CCTV footage ang pagsakyada kan mga maabas sa State Bank of India sa Banuaan kan Kurotla. Nakalaog na sa bag ang mga kwartang tinabag ninda hali sa rinaot na ATM alagad kan papadulag na sinda. Nagabot ang mga pulis lunad ang pulis mobile asin nabangga ang papadulag na gateway vehicle kan mga mabas. Nahulog pa sa auto ang sarong suspitsado alagad nakalunad mang giraray digdi asin nagharurot na parayo ang mga ini. Pero nagmaniobra asin buinalik sa lugar ang mga suspitsado asin itinapok ang mga kwarta sa tinampo taganang daisinda lapagon kan mga pulis. Sobra sa 1.8 Pakistani rupee o kapareho kan 1.2 milyon pesos ang nakuha kan mga suspects sa ATM. Pero kan bilangon kan mga otoridad ang kwarta na itinapok sa tinampo na diskobre nindang halos ang bilog na kantidad kang hinabas na kwarta ang itinapok. Daiman nalapag kan mga pulis ang getaway vehicle kan mga maabas. Sa ngunyan, padagos ang follow-up operation kan mga pulis para madakop ang mga suspitsados. Business News. Business News. Naglangkaw po nin 0.50 centavos o salapi ang presyo kan bunay sa nagkapirang saudan sa Metro Manila kasahapon. Inapisar kang estable na presyo kan farm gate sa sigon sa Philippine Egg Board. Sinabi pa na nagitaas nin presyo ang supplier mantang limitado talaga ang supply nin bunay. Dahilan digdi nagkakawat sa 8 pesos 50 sentimos sagkod 10 pesos ang presyo kan bunay depende sa size. Mantang umintuman may umintuman na piso sa kada pedaso kan bunay na o kaya itlog na maalat kaya nasa 16 pesos na ang presyo kan mga ini. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Kaya po kayan, Senior Director Mardela. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ligtas na mag-mix and match ng ibang klase o branding COVID-19 vaccines para sa second as in boosted doses. Ina ang paglilinaw kan World Health Organization Philippines sa tahaw kang pag-alangan kan iba. Paano mo sa pagpabakuna ng ibang brand dahil bako available ang dating branding bakuna na itindok sa iya sa primary series. Sigon sa ahensya, konti ko presirahan ng ibang COVID-19 vaccine kaysa sa bakuna na resibi kan first and second dose, ako nini, asin magpabakuna na. Sinabi pa na posibleng mas makusog pa nga ang proteksyon na makukuha sa mixing and matching kaysa sa sarong klase sa nin bakuna. Sarong pagirumdom kan DCGB, DOH at kan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, aramon ang kabugtakan kang panahon kay ba po ang pag-asa DOST kay ba si Ariel Samudio. Good morning, Sir Ariel. Go ahead. Pare na aga po. Para po sa update sa kamugtakan sa panahon, puri na mataan ang low pressure area kasi bagong alas 3 din aga sa distansyang 280 km southeast ng Davao City. Base man sa mga pinakahurang datos, sa ngunyan na natiliman na mababa ang tsansa na mabilog ini sa sarong bagyo. Samantalang northeast monsoon ang nakaka-apekto man sa Luzon at Visayas.
Sa magapon ng Kabikulan, nilalauman manan mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat pa man ng mga pag-uran na sinpag kikilat pag taguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na alis sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Igwa pa man nakabanderang gale warning sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, Northern as in Eastern Coast kang Catanduanes, Eastern Coast kang Albay as in Eastern Coast kang Sorsogon. Kung kaya padagos sumana pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saradit na sasakyan pandagat na dahil mo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunyan na maghapon, 23 hanggang 30 ang taas kang Celsius. Ang taldang, nagsirang alas 6:12 nin aga, masullo pa siya na alas 5:42 nin hapon. Aliridi sa DOST Pag-asa, Ariel Camucho. Salamat, Sir Ariel, sa report sa kamugtakan kang panahon. Yan mga tugang detalyes kan mga bareta, sinurat po sa newsroom din na News Director Mar de la Cruz, katubang si Jenny Balyaran at si Angel Mustasa sa lado lokal. Kaya ba po ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ordinary, so kulang, kaya use Rexona everyday. Rexona na, regular use. Freshness all day, hataw sa galaw. Rexona. Rexona, hataw sa freshness with regular use, hataw sa galaw. Rexona. Ligo lang, kulang. Use Rexona after every bath. Para hataw sa galaw. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, mug, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Ravis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries,